Mɛ ce tóɖó mitɔn lɛ́ɛ, mi kú dó lěhwenu. Síɖígbe azǎn 6gɔ́ gbe ɖo zofínkplɔ́sun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, kɔndókpɔ́, awǎjijɛ, nǔkíko, saɖiɖi, tomɛ yiyi, é ná tín nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé ɖo te nú mi bɔ mi ɖó ná bló dandan cóbó ná bló nǔ ɖěvo ɔ́, è ɖɔ mi ní bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, mi nǔkíko, awǎjijɛ ɔ́ ná tín nú mi. Có mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó lɛ́ vɔ́ nylá hun kpɛɖé gɔ́ ná. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ azɔ̌ mitɔn é ná ɖó nukɔn yi kpódó azɔ̌ví mitɔn lɛ́ɛ kpó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 16gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ nyí agbo zunkanmɛ tɔn, mǐ ná ɖɔ ɖɔ planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn, é ɖɔ émí ná nɔ kpɔ́ xá mi bɔ nǔkíko, awǎjijɛ, gbejíninɔ nú asú mɛtɔn alo asi mɛtɔn ɔ́, é ná nyí nǔ bó ná ɖo dandan mɛ nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ e ka nyí Taureau ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a ní tunwun ɖɔ dandan mɛ ɔ́, hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó émí ka ná kpé mɛ jɔ mɛ ɖé bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖésú ná bló gbɛzán émítɔn ɖó. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a ní tɛ́nkpɔ́n bónú nukún towe ɔ́ ní má kló zɛ ta towe wú, ɖó nǔ e a nǎ tunwun wɛ nyí ɖɔ jí ɖó nǔ e a wa wɛ è nɔ ɖu ɖo gbɛ mɛ fí. Hǔn nú mɔ̌kɔtɔn, hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e kɔn a kpan nukɔn ɔ́, é wɛ ná nyí ɖagbe nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Có mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó è ɖɔ jí ɖó jajaja bíbló, é ɖo dandan nyɛ jɛ́n ná fó lě, nyɛ jɛ́n ná bló lě ɔ́, è ɖɔ è ma bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 8gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí wěɖobǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí nǔkíko, awǎjijɛ ɔ́, é tín nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔndókpɔ́ tín nú mi. Planète ka ylɔ́ Vénus kpó Uranus kpó ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ, è ɖɔ yě ná dó alɔ mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo akwɛ́zínkan sín akpáxwé. Bó ka ná lɛ́ ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖo dandan mɛ ɔ́, mi mɛ nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖé mi ja bǐbló gbé ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète e ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète énɛ́ ɔ́, é ná dó gǎn lanmɛ nú mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖo nǔ ɖěbǔ ɖé mi lɛ́n bó ná zé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo azɔ̌ mitɔn kɔn nukɔn yi ná tín ná dandan. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 19gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí agǎsá lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ émí ɖésú ná hun ali nú mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Có hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí é kún sɔ́ linlin mɛ ó. Nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tunwun kpowun wɛ nyí ɖɔ jí è ma sú hɔn ɖó ta bó cí xwé ó. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǎ tunwun ɖɔ akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo fínɛ́, bó ná tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖé mɛ émí ja akwɛ́ bló bɛ́ ɖó gbé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn émí ɖó ná lin tamɛ tɔn kpɔ́n, bó ná kpɔ́n ɖɔ émí ka bɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́, ɖagbe ná tín nú émí a jí. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Cancer ɔ́, planète e ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn é ná dó alɔ we bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có a ka ná tunwun ɖɔ azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, xomɛsin ná wa we kpódó azɔ̌gbɛ́ towe lɛ́ɛ kpó tɛ́ntin, ɖó gǎn bíbló ɔ́, é ná sukpɔ́ nú we wɛ zɔ́n. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 13gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Pluton ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó émí ná dó alɔ mi bɔ azɔ̌ mitɔn ɔ́ nukɔn yi ná tín ná, éyɛ́ kpó Uranus kpó wɛ ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ. Có mi ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó kpɛ e mi mɔ ɔ́, ní mi flín yě ján wɛ ɔ́, é ná nyɔ́ nú hwɛ mɛ nyí Lion. Lion ɖokpó ɔ́ ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, émí ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé a zé, bó ná wlí bo ná, nǔ ɔ́ ná ɖó jǐdídɔ́ ɖo alɔ towe bɔ nukɔn yi ná tín nú nǔ mɔ̌kɔtɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí nǔkíko, awǎjijɛ ɔ́ ná tín nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ ma ɖó asi ǎ, planète e ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mɛ lɛ́ɛ asú nú we alo asi nú we, a nǎ kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Có a ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ ɖo Vierge ɖokpó ɔ́ nyí wɛ ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e ylɔ́ Jupiter ɔ́, é wɛ a nǎ gán jɛ, ɖó planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é nɔ ɖe mɛ sín wǔvɛ́ gěgé mɛ. Có a ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ e ɖo Vierge nyí wɛ ɔ́, ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, ɖó jógúnjógún. Hwɛ mɛ e ka nyí Vierge bó ɖo azɔ̌ ɖé ná wa wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, nukɔn yi ná tín ɖo azɔ̌ énɛ́ ɔ́ kɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 4gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí taɖagbe ɔ́, é ná tín nú mi. Mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi, mi ná mɔ ɖɔ jí taɖagbe ná xo dó mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Mɔ̌ jɛ́n é ka lɛ́ vɔ́ nyí mi mɛ ko ɖó asú alo mi mɛ ɖó asi ɔ́, nǔkíko, awǎjijɛ ɔ́, é ná tín kpó mi kpó bɔ fífá ná nɔ hwɛndo mitɔn mɛ. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ ɖo Balance nyí wɛ ɔ́, akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo fí énɛ́ ɔ́, ɖó akwɛ́ mimɔ towe ɔ́, ɖěe a mɔ gbɔn jɛ́n a nɔ zán gbɔn. Énɛ́ ɔ́ ka nɔ wá nyí wǔvɛ́ nú hwɛ bó nɔ lɛ́ nyí wǔvɛ́ nú mɛ kpó hwɛ kpó ɖo kpɔ́ lɛ́ɛ. Mǐ ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Balance ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖěbǔ nú we ó. A nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, a nǎ bló dɛ̌dɛ̌ kpó xomɛsinsin kákáká kpó ɔ́, é a nǎ bló dɛ̌dɛ̌ ná. Mǐ wá hwɛ mɛ nyí Balance ɔ́ gɔ́n ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a ní tunwun ɖɔ wěkwín a nǎ zán bɔ taɖagbe ná tín nú we wɛ wěkwín 14gɔ́ ɔ́. Có a ka ná tunwun ɖɔ hwɛ mɛ ɖo Scorpion nyí wɛ ɔ́, mi mɛ mǐ ylɔ́ ɖɔ ahɔnkléklé lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ná bló dɛ̌dɛ̌. Dɛ̌dɛ̌ bíbló wɛ nyí ɖɔ jí ɖɔ xomɛsinsin gbagbagbagba mi ná ɖe kpo, bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖě mi ja bǐbló gbé ɔ́, gbɛtɔ́ te tɔn ɖo te bó ná dó avaja mɛ, hǔn mi ní cí te ɖó miɖée wú. Bó ka lɛ́ vɔ́ nú hwɛ mɛ nyí Scorpion kpowun ɖɔ jí ɖɔ a ní tunwun linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé. Có a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, alo akwɛ́zínzán sín akpáxwé wɛ ɔ́, a ní tunwun kpowun ɖɔ jí nǔ ɖěbǔ ɖé mɛ a jǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́, a ní tɛ́nkpɔ́n bónú gbɛtɔ́ ní ɖo nukɔn nú we. Énɛ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú we ɖo azɔ̌ towe kɔn. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ó. Nǔ ɖokpó ɖé mi ná tunwun kpowun wɛ nyí ɖɔ jí ɖɔ dandan mɛ ɔ́, hwɛ mɛ nyí Scorpion, azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǎ tunwun a lɛ̌ vɔ́ dó gǎn, gǎndídó, jiɖe ɖó mɛɖé wú, é wɛ nɔ zɔ́n nukɔn e nɔ tín ɖo azɔ̌ mɛtɔn kɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 8gɔ́ ɔ́, ní a jǎ xo loterie ɔ́ nɛ́. Mi mɛ ka Sagittaire nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖo kpowun ɖɔ jí sun ɔ́ ɖo ɖiɖɔ jí émí ná nɔ kpɔ́ xá mi, bɔ wǎn yíyí, nǔkíko, awǎjijɛ wɛ ná tín nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ énɛ́ hwɛ ní ma ɖó nukún nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé wú, có mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖɔ fífá, nǔkíko, awǎjijɛ ɔ́, é ná tín mi ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɖésú, bɔ nǔ e lɛ́n mi ɖe ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná kpé bó ná mɔ le tɔn bó ná nyí ɖuɖutɔ́. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖé mi ja bǐbló gbé ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ alɔ gúdo kpɛ ɔ́ jɛ́n ná jɛ gúdo. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 16gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖɔ mi ní tunwun ɖɔ jí ɖɔ dandan mɛ mi ná lɛ́ vɔ́ wlí bǒ nú miɖée, bó ná lɛ́ vɔ́ sɔ́ miɖée axɔ́sú, bó ná lɛ́ sɔ́ miɖée mɛjɔmɛ. Hwɛ mɛ nyí Capricorne ɖɔ xó ná mǐɖée nɛ́. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí taɖagbe ɔ́, é ɖo kpɔ́ xá hwɛ ɖésú. Có mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖɔ ní é nyí ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná bló ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, dandan mɛ ɔ́ nukɔn yi ná tíin ná, bónú mi ní ɖe hweví alo lan ɖuɖu ɔ́, mi ní ɖe kpo ɖo ganxixo élɔ́ lɛ́ɛ mɛ. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́, a wǎ azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, azɔ̌ ɔ́ nukɔn yi ná tíin ná, bɔ nǔ e a lɛ̌n ɔ́, a nǎ kpé bó ná nyí bǐbló. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí Verseau bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú Verseau lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖɔ è ní tunwun ɖɔ jí ɖɔ dandan mɛ ɔ́, mɛ e kpó è kpó ɖo kpɔ́, bɔ è má ba bónú tó ɖokpó tó we ní se alo mɛɖé ní mɔ kpó nukún kpó ǎ, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn kpó è kpó jí ná nɔ kpɔ́ ká sɔ́ yi. Hǔn mi ní wlí bónú mɛ mɔ̌hunkɔtɔn kpó bó ka wlí bónú mi ɖésú. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖɔ ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ɖo fí énɛ́ ó. Azɔ̌ sín akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖɔ mi ná lɛ́ vɔ́ cí te ɖó miɖée wú, bɔ nǔ e mi lɛ́n bó já bló gbɔn ká mɛ ká mɛ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, hwɛ mɛ nyí Verseau ɔ́, a sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn já wɛ ɔ́, alo sa ɖiɖi ɖó nǔ e kɔn è ɖe ɔ́, a mɔ ɖɔ jí nǔ ɔ́ ná ɖó nukɔn yi. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖɔ ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a ní tunwun kpowun ɖɔ jí nǔ ɖěbǔ ɖé a sɔ́ bó lin tamɛ tɔn ɔ́, nǔ ɔ́ ná ɖó nukɔn yi. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖɔ nǔ gěgé ná tíin bɔ mi ná bló ɖó kpɔ́. Asú kpó asi kpó ná se gbe nú yěɖée, bɔ fífá ná tíin ɔ́, mi ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖó kpɔ́. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ hwɛ mɛ nyí Poisson kpowun ɖɔ jí ɖɔ a ní tunwun ɖɔ dandan mɛ ɔ́, ní mǐ wá akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, a ní tunwun ɖɔ jí ɖɔ nǔ gěgé ná tíin bɔ émí ná ɖó hudó tɔn ɖo fínɛ́, bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é jɛ́n ná dó alɔ émí. Hǔn mɛ e kpó è kpó ɖo kpɔ́ ɔ́, hwɛ ní ɖó jiɖe dó mɛ mɔ̌hunkɔtɔn wú. Ɖokpó mitɔn ka nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖɔ é nyí ɖɔ akwɛ́zínzán sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖɔ dandan mɛ ɔ́, è kún si jó mi dó mɔ̌ ó. Nǔ e mi lɛ́n mi ɖe ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, mi ná kpé wú bó ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Amɔ̌ mi ní yi agbɔ̌n jí bónú xomɛsinsin kankan ɔ́, mi ní ɖe kpo. Ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná dó tagba mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 10gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán, bɔ taɖagbe ná tíin nú hwɛ mɛ nyí Poisson. Dame Rabita, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ week-end élɔ́ ní nyí week-end fífá nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. É ná cɛ nú mi.